e kōrero atu nei ki a koutou. Tā tātou rārangi mō tēnei ata me kōmarero ko te rerenga wairua. Ko hau te ananui te whare wānanga i tū ki te motu, wāhi o Te Rēinga. Ānō i te more whakamutunga mai o Te Ikanui a Māui i Te Tai Tokerau. Te tohunga ko Ruāwharo. Ōna uri kei a Te Aupōuri, ahu mai nei tawhio noa te motu. Ka wehe mai te wairua i te tinana o te tangata, ka haere i te pae roa o te akau, ka tae ki te pito o Te Oneroa ā-Tohe ki Te Ārai. I konei ka whakatakoto i tāna tohu. Mehemea taua tohu nō te taha moana he kota, he otaota rānei kei te taha moana e tupu ana. Mehemea nō te tuawhenua he rau rākau. He kota kei te akau, he rau rākau kei te tuawhenua. Ka tae ki te taumata i Haumū. He puke tēnei, he tiketike, he teitei. Nā konei pea ka titoa i roto i ngā tangi, tae ki Haumū, tahuri mai ki muri. E kīia ana, ka eke te wairua ki te tihi o taua puke, ka titiro mai whakamuri ki te hau kāinga. Ka tangi mai reira. Nā ka huri te aroaro, ka heke kia tatū ki tērā taha. Nā, ko Rāruhenga tēnei. Ko te ara tārere, tāheke e mārō ai te tira ki te reinga. Kei te kōrerotia anō tēnei i roto i ngā pēpeha, i roto i ngā waiata, i roto i ngā tangi a ō tātou tūpuna. Taihoa rā a Te Reinga. Tatū atu ai ki te Waihongunguru. He hārotoroto kūiti nei tēnei, engari he hōhonu ngā parenga. Tua atu ko te wai ōrata, e āhua whero nei te wai o tēnei awa. Nā, ka haere mārō tonu te wairua, te kōititanga o te whenua. E pari nei ngā taha e rua, meinga pea ko te taha tū ki te reinga. Ka kite te wairua i te pōhutukawa e tū ana i te taha o te pari. Ka hopu i te aka o te rākau nei, e kīia nei ko te aka ki te reinga. Kei te kōrero o Tāwhaki i kake ai ki te rangi, tē whakaraneatia atu ai tēnei kōrero. Ko ngā aka ērā e whā i kōrerotia ai ki a Tāwhaki. Ko te aka tēnei ki Te Reinga, he aka, he pūtake pōhutukawa. Ka taka atu ia ki raro ko te papa kōhatu e huaina nei ko Te Rimu i Mōtau. Ka ruku ia i konei, pua ake ko te motu i Ōhau. E kōrero ana te kōmarore, ka huri mai te wairua, ka mihi whakamutunga mai ki te hau kāinga. Ka huri te aroaro ki te toenetanga o te rā. Te hunga wairua e karanga mai rā i a ia. Ka haere atu ia ki a rātou, me rātou whakapai, whakatau mai, he ara wairua e kore muri e hokia. Ōhau i wahora te motu whakamutunga. Ko te honoi wairua tēnei, te okiokinga o ngā wairua o te tangata. Ko te rerenga wairua tēnei kōrero. Ka rere atu te wairua i te ao tūroa nei, tau rawa atu ki te honoi wairua i te reinga. Ka mutu rā te kōrero o te rerenga wairua i tēnei, tēnā koutou katoa.